Апресс-конференциаҿы аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Беслан Ӡнариа иазгәеиҭеит ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны сынтәа аҳазалхра аус аҿы аиҵахарақәа шыҟоу, изыхҟьо афакторқәагьы шмаҷым. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы иргылоу ашәахтә қәҵара зқәымшәо адәқьан Duty Free аҟынтәи аалыҵ аахәан иҭазгало рацәаҩхеит. Уи зыхҟьо арахь иҭаргало ашәахтә ахшәара ахьаҭахым ауп, иҳәеит Беслан Ӡнариа. Иара иажәақәа рыла, ауааԥсыра ирымоуп алшара хлитрак арыжәтә џьбара ахәԥса мшәаӡакәа аҳәаа ахгара, ҩ-литрак рыла еиҳахар уи ахәԥса ахшәаатәуп, аха хә-литрак инареиҳаны уи контрабандан иԥхьаӡоуп ҳәа азгәеиҭеит. Иахьазы аҳазалхратә еилакы имаҷымкәа аусурақәа рымҩаԥгара иаҿуп, иҟоу аҭагылазаашьа аилыргаразы. Аконтрабанда азҵаара дазааҭгыло аҳазалхратә наплакы ахантәаҩы иазгәеиҭеит, аҭаҭыни арыжәтәи закәанымкәа ианаарго афактқәагьы шыҟоу. Уажәы ааигәа Урыстәылантәи иааган зхаҭабзиара ҳараку атехника. Урҭ рышьақәыргыларазы Аԥсныҟа иаараны иҟоуп аспециалистцәа. Урҭ амаругақәа рыбзоурала изакәанымкәа аалыҵ аазго ауааԥсыра ирыцдыраахоит. Уи инаҷыдангьы, иӷьычны Аԥсныҟа иҭаргаларц ирҭаху автомашьынақәагьы алнакаауеит, иҳәеит Беслан Ӡнариа. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу атехника Ԥсоу аҳәааҿы инышьақәыргылаха аамҭазы закәандарыла иҭаргало атауарқәа аанкылахоит, иҳәеит аҳазалхратә усбарҭа аиҳабы. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа азҿлымҳан Егры аҳәааҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, уаантәи закәандарыла Аԥсныҟа аалыҵ аҭагалара залшо-изалымшо. Абри азҵаара аганахьала Беслан Ӡнариа иҳәеит, сынтәа аӡы хаақәеи аборжоми ҭазгалоз шаанкылаз атәы. Убри иаан иазгәеиҭеит Егры аҳәааҿы иԥсахтәу шырацәоу, атерминалқәа техникала ишеиқәыршәатәу, иҭаргало аалыҵ ашәахқәҵара шышьҭыхтәу. Убри инаҷыдангьы иазгәеиҭеит иахьазы ацитрустә шәырқәеи арыжәтәи аҭаҭыни аҳәаа рыхгара азин шыҟам. Аҭаҭын азҵаара дазааҭгыло иҳәеит Урыстәыла ацәажәарақәа шымҩаԥырго, Аԥсны иааганы ирҭиуа аҭаҭын аҳәаа иахыргаанӡа акцизтә маркақәа уа аҭыԥаҿы рақәҵара азин рыҭаразы. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.